Паян пӗтӗм Раҫҫейӗпе кино кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументациллӗ патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем те ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшне паллӑ туса хӑварчӗҫ. Паян Чӑваш кино ҫуртне хулари кинотеатрсенче вӑй хурса ӗҫленӗ ветерансене чӗнсе илнӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗр-пӗрне тахҫантанпах курман. Савӑннине пытармасӑр пӗр-пӗринпе ыталашрӗҫ. Пӗрлерех епле ӗҫленине аса илчӗҫ. Чӑваш кинематографне аталантаракансем ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Паянхи кун эпир ветерансене пухас терӗмӗр хамӑр архивран. Нумай ҫул хушши ветерансене чӗнпе пуху пулман торжественный мероприяти ирттермен вӗсем валли. Кӑҫал та ҫав 95 ҫул уяв пулнӑ май эпир пӗтӗм кино отрасльте республикӑра ӗҫлекен ветерансене, киноинженерсене, киномеханиксене, кинопрокатчиксене пухас терӗмӗр. Вӗсемшӗн ҫын пек уяв тӑвас терӗмӗр кунта хамӑр патра. Ҫак ҫынсем Луч, Мир, Ҫеҫпӗл кинотеатрсенче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Шупашкар ҫыннисене кунран-кун фильм хыҫҫӑн фильм кӑтартнӑ. Паян вара вӗсене хӑйсене кино курма чӗннӗ. Анчах чӑн малтан Чӑваш Республикин культура министерствинчи архив секторӗн тӗп специалисчӗ Татьяна Малеева ветерансене уяв ячӗпе саламласа чи хастаррисене тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Вера Петровская. Вӑл 48 ҫул кинолентӑсене алӑран яман. Самый малтанах киномехаником пуҫланӑ. Кайран техникум, кинотехникум районсенче пулнӑ. Унта темиҫе ҫирӗме яхӑн заведующий клубсене киномеханика вӗрентсе кӑларнӑ. Унтан кинотеатр Родинӑра инженером, старшим инженером пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн кинотеатр Лучра 27 ҫул хушши администратор, инженер, техник, электрик, пӗтӗмпе, в общем, ҫав специальностсене пурнӑҫласа ӗҫлесе пынӑ. Халь пенсисене тухнӑ хыҫҫӑн ҫак хальхи госархивра малалла вӑй хурса ӗҫлесе пыратӑп. Паян пысӑк уяв пулнӑ пулсан та Вера Александровнӑн канма вӑхӑт ҫук. Вӑл каллех курма килекенсене фильм ярса парать. Анчах кино ӗҫӗн ветеранӗсене ҫакӑ кӗтмен парне пулчӗ. Экран ҫинче Раҫҫейри чи пӗрремӗш кино Владимир Ромашков режиссер ӳкернӗ «Понизовая вольница» лента. Ӑна Разин Ҫтенккин юрри тӑрӑх калӑпланӑ. Вӑл хурапа шурӑ сӑнлӑ, сасӑсӑр тата 7 минут ҫеҫ пырать. Анчах унран вырӑс кинофильмӗн сумлӑ тапхӑрӗ пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев.